Pa loke ta trata Saba, dia 17 y 18 di october nos ta sostene e Foro Nacional pa Adulto Mayor. Mi a ricibi un carta siman pasa for di e Raad van Toezicht di Saba pa nos por bin sinta bek na mesa mirando cu e tema tabata temanan tabata rechttrekking y awor kinan den e suppletoire begroting manera mi a anuncia cu nos ta bay inverti den e capital humano. Dus desde 2008 gobierno di Aruba of tin un debe cu e trahadornan di Saba pa loke ta trata e rechttrekking. A aloca 3.3 miyon pa nos por paga esaki y esaki una bes e suppletoire begroting of e nota di fin di aña wordo aproba den Parlamento, e fondonan aki ta bira available y por paga nan. Y muy probablemente e siman aki, fin di siman aki, otro siman, mi lo ta na mesa cu e Raad van Toezicht di Saba pa asina kinan nos sigui delinea manera mi a bisa den e conferencia di prensa anteriormente, cua con ta bay bira e relacion nobo entre gobierno di Aruba y Saba, y esey ta loke nos ta enfocando riba dje. Y mi ta spera cu nos por yega na mesa pa yega na solucionnan concreto. Na final di dia, Saba ta asumiendo un tarea cu e adulto mayornan y e famia di adulto mayornan ta depende di esaki. Y mi ta spera cu nos por sigui brinda, yega na palabracionnan concreto pa sigui padilanti. Nos a haci, nos a instala un comision den Ouderenzorg in Perspectief. Nan a, nos a eleva e comision aki riba politica, riba gobierno, pa atende cu full e sector di zorg pa loke ta trata adultonan mayor. Nan a produci un rapport, pero banda di e rapport di nan tin un doorlichting tambe cu ta wordo conduci, pasobra ta nan mes a konsehá pa un doorlichting wòrdu kondusí den Saba. Dus e promé dos estudionan ta gericht riba sinku punto. Esaki ta un doorlichting ku ta bai den ful e aspekto finansiero den su totalidat i esei ta wòrdu kondusí pa dor di un third party i kada dos siman nan ta supos di duna un òf nos a palabrá ku nan lo duna un update na gobièrnu di Aruba. I si mi no ta hera otro siman lo ta e of te siman aki lo ta e periodo ku nan lo mester duna un update na gobièrnu di Aruba atrobe, anto pa nos wak kon e proseso aki ta enkaminando. Wak.